Für wat ass d'Masse so wichtig? Für wat gëtt immer gesot, e Krëcht soll an d'Mass goen, e Katholik? Für wat gëtt immer darüber geschwat, wieviel Leiit nach an d'Mass ginn a wieviel net, kënnen net Krëcht sinn uni an d'Mass ze goen. Mass ass do, wo die Leiit, die Jesus Christus gelewen, vun him ze Summe grof ginn. Zu engem Issen, wo he selber de Gastgeber an Speiser ass. An kind Sohn an der Mass ginne zwei verschieden Dëcher. Da gëtt et fir d'éicht den Dëch vum Wut, wo man aus der Bibel virgelees kreien, an dann den anderen Dëch Altor, wo Brot a Wein. An do simmer dann a Kommunioun mat Christus, mat him verbonnen. Net dat Mass goen giwer so heechen, es sind zwar Christ, méi d'Evangelium oder d'Bibel, do mat beschäftchen ich mech net. Oder es sind zwar Christ, méi die Kommunioun mat Christus, déi ass man net wichtig. Allerdings däf déi Mass net just e Ritus sinn. Et däf net nëmmen eppes sinn fir schei Gefiller, an da ginnech einfach heem. Mei de Kommunioun mat Christus verpflicht mech, da ze machen no singem Gedächtnis. Dat teescht och so ze liewen, dat ech mei Liewen hischenke. Hischenke fir d'Famill, fir d'Kollegen, fir eng gut Kurs, wo ich mech engagéiert hun. Ech kën net an d'Mass goen, uni dat Christentum da noch am Alltag ze liewen, wo ich an den Alltag vun der Mass herausgeschickt gin. Christ kann net eleng sinn. Christ as in ze summen mat all dene Leiit, die vu Christus an Kirch geruf sinn. Et deet ma heiers do wéi, wann ich als Kirche gesinn. Ma bräichte méi liewen, weil das heißt do schwéier ze spieren, dass Christus wirklich do präsent ass, bar in starke Glaven, an die Leute, die op der Sicht sinn, nur dem Glaven, fannen dat net oft an eisen Massen erëm. Dofir as het immer wichtig, einfach an Mass zu goen, mir wirklich Mass zu feiern, als dem Mittelpunkt vum engem Liewen, vun eisem Liewen als Kirch, wo wir Jesus Christus begegnen, wo wir mit ihm zusammen sind.